Дала Шен мукъалахь, арабевлла муджахӀидий доцург хӀокху къоман ийман толуш ма ду, нислуш ма ду. ТӀаккха цхьа ваххабисташ бай, жамаӀаташ яй, президент эскар дай, хӀокхунца берш бай, вукхунца берш бай бохуш, цхьацца юкъа хӀумаш духкуш, цакхетамаш болуш хӀумаш ма дара. Тахана президенто ма-аллара, иза АллахӀ Делан цӀарца тоба ма дина оха, хӀокху тхайн къомо хаьржина, тхайна Делан пурбанца тӀехӀоттийна волу хӀокху президент Масхадов Асланна, хӀара къобал ма во, хӀара векал ма во, и керст хӀаллаквина ара а ваьккхина, хӀокху чохь бусалба паччахьалкх кхоллалц тхайн чохь синош мел ду. ХӀокхунна муьтӀахь а хир ма ду, хӀокхо аьрчу чу дӀахӀуьттур ма ду, хӀокхо аьрчу чохь дӀахӀиттина, и керст хӀаллаквийр ма ву, и араваьккхича бусалба паччахьалкх кхоллуш къа хьоьгур ма ду, аьлла дина тоба ду массо а муджахӀидаш, массо а эмираш, массо а командующийш.